Ei, mamãe. Ei, bagomamo. Ai, ai, ai. Ai, re, ticket, tu te que um bolo, mamãe, foi que agora. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Gote cucura, te te dei. Ah. Ai, re, bagomamo. Ai, ai. Cucura, te dei. Gote morro, bonzia, cucura, te dei. Ah, cai, boa. Dicono, sonuni. Ei, mamãe. Ei, ei, bagomamo. Ai, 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 o boiler cucura cai de he, a chica de si miluni.